Postoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, Traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 što bi uopće bez tebe. Traktor Tom, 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 hura, mi ne bi mogli bez tebe. Bilo je vedro, sunčano jutro na proljetnoj farmi, a Tom i njegovi prijatelji su se baš probudili. Zdravo svima. Jutro, Fi. Jutro, Vizi. Dobro jutro. Bilo je vrijeme žetve, pa je Vizi cijeli tjedan naporno radio. Danas trebaš završiti sa žetvom, Vizi, a kad završiš s poslom, ima malo iznenađenje za tebe. Jesi li čuo tome? Kad završim s poslom danas, imat ću iznenađenje. Iznenađenje? Hoćemo li svi imati iznenađenje? Dobro jutro svima! Je li neko spomenuo iznenađenje? Da, Rev. Ako svi završite svoje poslove, možete svi imati iznenađenje. Ja imam samo jedan posao danas, Tome. Odvesti jabuke do trgovine. Završit ću u sekundi to. Ja sam najbrži. Pa, biti najbrži ne znači da si najbolji, Rev. Ja sam jako spor, ali sam i jako važan. Ja sam jedini koji može žeti pšenicu. I ja imam samo jedan posao, Rev. Iskopati jamu. Sigurno ću biti gotov prije tebe. Met, idemo. Ne želim da Tom bude prvi gotov. Nema smisla da idemo do trgovine ako nemamo jabuke sa sobom, Rev. Vidimo se kasnije, Spotanko. Tko se prvi primi posla, bit će prvi gotov i prvi će dobiti iznenađenje. Ne zaboravi mi donijeti prikolicu, Tome. Treba mi zanasuti pšenicu u nju. Ups, zaboravio sam. Oprosti, Vizi, na putu si mi. Ne mogu te obići. Znam, jako sam velik. Čini mi se kao da te moram satima obilaziti. Baz i Rora su imali jedan posao. Fi ih je zamolila da malo vježbaju Vini i Snikera. Vrijeme je za malo vježbe. Spremni za trčanje, konjići, idite zvrkovi! Hej, kuda su otišli? Rora i Baz nisu imali nimalo lak posao. Vini i Sniker su mislili da je jedenje mrkve puno bolje od vježbanja. Ne mogu vjerovati, Met. Tom je već završio. Ne, nisam. Samo sam nešto zaboravio. Prije nego počnem kopati, moram odvesti prikolicu na polje do Vizija. Haha, onda ću sigurno ja biti prvi gotov. Rev, čekaj, nisam još napunio do kraja. Taj auto je uvijek u nekoj žurbi. Ne mogu sam odnijeti te jabuke do trgovine. Rev je bio u žurbi, ali je Vizi još uvijek blokirao cestu. Požuri, Vizi, nemam cijeli dan. Hajde, Met, možda uspijemo uhvatiti Reva. Oprosti, Rev, morat ćeš malo pričekati. Ali ja ne želim čekati. Hej, pa ni ne trebam čekati. Mogu ići okolo drugim putem. Rev je jurio natrag cestom kako bi uspio doći ispred Vizija. Ali Vizi je došao prvi. Sad ipak moram čekati. Dobro. Što vas dvojice radite tu? Ti si još zaboravniji nego ja, Rev. Ja sam zaboravio prikolicu, ali ti si zaboravio jabuke i Meta. I ja sam trebao otići do trgovine s tobom, sjećaš se? Baz i Rora još pokušavaju natjerati Vini i Snikera na vježbanje. Nema više mrkve za vas dok ne optrčite okolo. Priprema, pozor, trči! Tom se vratio u staju da pokupi prikolicu za Vizija. Dok je Rev i dalje čekao da se Vizi već jednom makne s puta. Dođi tu, Vizi. Imam prikolicu za tebe da staviš pšenicu u nju. Dolazim, Tome. Punom brzinom naprijed. Tom je požurio do staje da uzme svoj kopač.
čvrsto je odlučio da će završiti svoj posao prije nego se Rev vrati iz dućana. Za to vrijeme Vizi je započeo žetvu pšenice. Bilo je vruće i prašnjavo. Baz i Rora nagovorili su Vini i Snikera tek iz 3. puta da se vrate iz staje. Sad su sva vrata zatvorena, konjići. Priprema, pozor, trk! Ha? Pa nisam znala da mogu preskočiti ogradu. Sve će napraviti za mrkvu. A onda je Bazu sinula ideja. Tom, trebam tvoju pomoć. Svi trebaju pomoć. Ali ako uskoro ne počnem sa svojim poslom, Rev će završiti prvi. Dobro, Baz, dolazim. Hvala tome. Možda će me konji probati stići ako je mrkva vezana za mene. Tom je bio od velike pomoći, ali i on je morao završiti svoj posao prije nego se Rev vrati iz grada. Hej Tome, ja sam se baš vratio iz trgovine, a izgleda da ti nisi iskopao baš veliku jamu. Ja sam tek sad počeo kopati, Rev. Pomagao sam svima oko sebe. Ha! Mislim da ću ja prvi dobiti iznenađenje. Fi je skupljala jaja iz kokošinjca. Joj! Ups! Završio sam s poslom, Fi. Mogu li sad dobiti iznenađenje? Što nije u redu? Fi je rekla da ću dobiti iznenađenje tek kad svi budu gotovi s poslom. Pa dobro. Ja sam uskoro gotov s kopanjem jame, ali Vizi ima još jako puno posla za napraviti. On je tako spor. On bi zbilja zadnji trebao dobiti iznenađenje. Bok, Rev, bok Tome. Još samo minutu. Prikolica će opet biti puna. Dobro, Vizi. Probaj biti brz, Tome. Želim svoje iznenađenje. Ja isto. Pa je Tom požurio isprazniti prikolicu, dok je Vizi nastavio sa žetvom. I tada, kad se Tom vratio na polje sa praznom prikolicom, dobio je ideju. Ako ćemo zajedno raditi, Rev, i pomoći Viziju, bit ćemo prije gotovi i prije ćemo dobiti iznenađenje. Zajedno raditi? Ali ja sam završio svoj posao. Osim toga, ja nisam kombajn za žetvu. A nisi ni ti. Ne, ali ipak mislim da mogu pomoći. Gledaj ovo. Dobro, Vizi, napuni prikolicu. Ja ću hvatati pšenicu, a ti se ne moraš zaustavljati. Dobra ideja, Tome. Polako, Vizi, to je dosta. Prikolica je puna. Nemoj stati. Ali to je sve što ja mogu nositi, Rev. Moram isprazniti prikolicu. Pa onda požuri, jer nećemo imati vremena za iznenađenje. Zašto ti ne bi odvezao jedanput i pomogao Viziju, Rev? Ja? Dok je Tom praznio prikolicu, Rev je skupljao pšenicu. I uskoro je sav posao završen, jer su svi radili zajedno kao tim. Ja trebam prvi dobiti iznenađenje jer sam prvi završio posao. To nije istina, Rev. Završili smo svi skupa. Onda dobro. Utrkujmo se. Tko se prvi vrati, prvi dobije iznenađenje. Rev! Ajde, Vizi, makni mi se s puta. Pazi na kotače. Ne moraš tako žuriti da doćeš prvi. Uhu! I ovaj ću put doći prvi i pobijediti. Oprosti, Baz, nisam te vidio. Tom i ja se utrkujemo. Tom, možeš li opet pokupiti moje mrkve? Možda su Vini i Sniker dovoljno vježbali za danas. Oni također zaslužuju iznenađenje. I mi isto, Tome. Hajde. Bok Tom, bok Rev. Sad su svi gotovi s poslom, Fi, i svi smo spremni za iznenađenje.
Ja prvi želim. Dobro, u redu, Rev. Svi ćete doći na red. Ti možeš biti sljedeći. Sljedeći. Iznenađenje je kupanje. Zar se ti ne voliš kupati, Rev? Pa mislim da ponekad može, ali... Mislio sam da želiš biti sljedeći. Met, ja se ne želim kupati.